siara asli dorong rohani tolong dengan kami Tuhan pastor Tuhan Tuhan aku berdoa permohonan Tuhan iman dalam hidup bermakmur iman kalian Tuhan ini masyarakat anak ibu yang berdoa dia iman dengan doa kami nana yang macam masuk-masuk patron saya siang dari jorok dari kasih apa Alani Tuhan Tuhan yang diberi Tuhan saat juga menjoki juga sampai pasor juga sampai asal Tuhan atas segala kami dari dalam mengeluh kami juga sampai Tuhan song-song di sebelum kami konon ayat Tuhan mengimbau sahabat teman bertemu bersama teman kami Tuhan sahabat Tuhan kami diberi roh kami Tuhan asal toto kami kami juga selalu segala macam asuh-asuh oh, Tuhan, Pak Lus ada berapa hal? Beberapa yang selalu kami tahu soal atau Tuhan dalam dalam yang baik anak Tuhan Yesus yang kami. Amin.
tangiyangmu tutuhani asa hosau dia kodang di baheko taulina dengan tuda mangdoho si sol hoti tagami si tutu ipaturu hoko burjumi tunatu atu aki toho maho tutu haholong aku sirokap nito diki mau lihat emang di Tuhan diolo ido tania sadarion nungasiko nataparsita mau lihat emang di Tuhan Tuhan nani haulongan nung namarkung hita di halaman ni gereja ning anak pangalapan pasu-pasu ni Tuhan ya roromu nanungain takasma babor kami magkuhan na pulastiar yung soba nami laho pasahaston pangiluat tuamat tadi bata martitihamu malim nami mula tima amang nung nabudalohami napurat tiar munon asa dia do lakka na dia do uno na dia do hatana dia do nani do na takasma babotong asa di rumah pasu-pasu ni bata tiana pun namion nanaing mardonga saribion gabi ma jala horas takasma tutulaw ta sa darion naing majalo pasu-pasu pardonga sa do anak do buru ni Huriay kaliam siya sinaga do dona best marika buru tabarat ang giat gabi ripe na daulat so nari tauluhom ma anak do buru taon tubagas gereja ala asa siajur mula-mula siajur mula topa persirangan ni aik perdomuan ni hosa debatado nama muka asa martua hita zolma udurma hita tu gereja Kristus ma manguluhon ulauta horas ma di hita saluhu horas Ile
Kristus, do tolong ni rohani debata, do parsa orang itu di porbadiama, madongani hangu saluhutna, Akadamang dahilan na niya olongan mga marpung kita musye di bagasan joro ni Tuhanon na mangido pamasu-masuon tu yan ang kota anak doho beruta ang macalo pasu-pasu siya Tuhani di pardongan sa ribian ni nasida sehingga madibata ama mangurubi kita saluhuna jala amasu-masu kita saluhuna tatlumubi may si Kaliamsa dawat si Dona West mereka nanain paujak ko pardongan sa ribian na songon no sinakang ni rohani nasida sehingga masa dari gabi ari na sumuru ari nauli dihita saluhuna alani tapasadama tangyamta asa ang iya debata masu-masu ripe na itlarbon alani Panginoon mangelip kita tutuhan asa tabangido pasu-pasunan lahoma masu-masu ay naong tuba ison asa gabi ay nabadiyon anay subis-bisono tuhita sa luna lahoma ringot padidiyota martangiyang mahita ale debata nasun hinagugu jalan manotto di halomo rohamno asapita tot dinami jalan dapotang no na marhabadiyaw marhite muat hanuluan na payason tubangido habi uwo pasu-pasuma aiko nanaing pakyon nami laho patukuhon haprosyaw nami paibaru mamual di pasu-pasum di bagasan diri nami asaboy kami madumpang koko di bagasan roha na yas jala bulus jala tama at Tuhan Romo marhiti Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan para siroha na sumuro
tangihon ma ang katangyang nami, jala usehon ma pasu-pasun tu naposomon. Kaliang sa sinaga, dona best marika Buruta Barat, sayang dia manasida na dipasada di juru nilang datang, di pamot asa totong marsiha holongan, gabi ribe na daulat di bagasan Kurian, marhide Yesus Kristus anak Tuhan nami, di bata na bangun jalan berpuasa orang pokok, di bagasan hasadaw rohotong di Purbadia, saharodi sa lelenggi leleng na. Amin. Puting marita, nomba kamu alian kadongan masiulo mahamu sien biar nirohamu nami da Kristus diulo yaka korpuam ma bawa nabi songon panguloi di Tuhan ai bawa ido ulu di hutan songon Kristus do ulu di huriai lao si pangulu daging ido ibadah alai songon panguloi di huriai di Kristusi songoni ma'aka parupuani maraduk po bawa nabe dinasan hubna hamu aka bawa haholongi hamu ma pardihutanan mu nabe songon Kristus nama kaholongi huriai jala dileo do dirina umum kopsa asa diperbadiai dung diiasi margite nama didihon aik di bagasan hatai jala sangat do dibadiri di ibadah huriai somar lidang somar haliking manang marhahurangat dia pe asabadia tahe jala so hasurahan songoni do patut halongon ni akabawa pardihutan nabi songon daging nasa diri nama kaholongi pardihutana dirina do dihalongi nasida dangdung dihalong somi jolma dagingna dibarbudu-budu do jala dipainu-inu songo pabainan di Kristus tuhuriai dua sido dagingna do kita alani i dari koroni halak do amana do inana mangkubi do ngas nasaripe jala gara dari daging do nasida da dua i tungna belgado hampomiono alai tu Kristus do tuhuriai tu honao matani Tuhan
asa paidai damu dinalingkan di Jerusalem kanu parisaleng komagulu mengenajai di bagasan doa mula Guna matani Kristus maringanan di tengah-tengah mula Tuhani madongani hamu nang madongani pagdimu Berita naulini Yesus Kristus mengikuton Nabadia Matius Di sana tiki Roma akka Parise mengujuni Yesus ninna nasidado Beha Najadi do sirakonon ni bawa zolmana asal adong alana alai ninna Yesus ma mangadusi nasida dang dung di cahahamu huroa siam mulana ido ditopa panopai nasida bawa do buru-buru ai di do dibaini tadi konon ni bawa do amana do inana laho patopot dirina tu dongan saripina gabe sada daging do nasida na duai asa dada dua be nasida tung sada daging do ope nam pinadomu ni debata yang jadi sirangon di jorma Puji-pujian maho ale Kristus akadamang dainang kaniawan di bagasan tikion sudah kita di jo laho rap mantangiang kon panguli do naniolina di bagasan tikion ima si Kaliamsyah sinaga doon si Dona Best Manika Guru Utama Morusuk kita sa lugna damang dena alani isidohamu ro usul jadi dalam dena maniaholongan kita ro usul alani dengan ronda dua itu sedokon hasil itu nak pasu-pasu di bagasan sederio dan do orang kita pasu-pasu do orang kita pasu-pasu dalam pena do bisa pasu-pasu jadi dalam pena lucu di dokon di bagasan kita mengisarana di masyarakat bata pasu-pasu siara ber arti na wala nasida do sa sitong na pasu-pasu di bagasan sa dero ido sa idok kon nakalingan di bagasan barita na uli si bawa lao madadikon amang na dohot inana lao patopod dirina tu na diolina ador tina patopon pahoton dirinya
tu na diolina, tu dongan na mangul saliling-liling na di Pontifion. Alani ini kalian sah masih duduk kok estam tu saja ni koro bintang na unang kebe hala narogan bintang na kan ini rumah ibu sorok kamu dan dua dan pun hamil rosu jadi mau sorok kamu dan pun kamu tong tak masuk kan ini artinya kamu itu ada bintang na artis saja dari lo hasil bekober ini ber di mana lo? Baru, kemana? Hidup. Baru. Bos kalian siapa? Begat dong? Datang di mana? Mampai si sono tiga zaman nak ngibik ko kalian bisa. Mampai ko datang pergi on. Tiga zaman ngibik ko pasal pokok. 10 jam pas. 10 jam. Tulisan natuan. Tiga zaman ngibik ko dong. Mampai nasui, mampai di bagasa sendiri di B, nggak perlu waktu tak udah. Sebelum kalian bisa, asing pastor suku saya ibadah, lalu saya ibadah mulut nak berdiri, anak perwah. Makanya anak ini kalau waktu tahun kedua, ikum banyak masih golongan ambil. Totong seliring di gulungan. Puasa dia pun nak keningan. Gabi sada daging maham. Nasari ina dua gabi sada kan ini doktor artinya molosuk kumusek kalian siapa. Gabi perdihukuman non si dona. Si dona gabi perdihukuman non si kalian siapa. Mulai lima mulai dua. Alihnya pagituan ko natin lubig yang siat-siat. Unang gabi bola suami artinya terpisah do beham. Unang yan bola gabi istri artinya terpisah do beja suami. Alih di dokon nakinian gabi sada daging artinya dibaca perjuru nakin takas dari dokon dan mungkin hasidan siaton ni kita sendiri daging dah. Nagabi daging mu BHB si donau. Nagabi daging mu BHB si kalian sama. Artinya dan bu BHB masih hasitan alai ribe nadabla di dokona ini. Itu kan? Soni dokan dalam dainam dia bisa daging. Artinya dan mungkin masih hasitan dia lagi. Anak dokon dilebih kali itu. Ajari ma sebut Azona koko Palo asmau Totong rapoko Saja koma Dongani ma Rapita hamna dua Rapamu dua Saliling ni koluna Contoh modal Pada dari maaf Pasona koko Palo asma Totong rapoko Saja koma Dongani Saliling inon ustaz Sarpang na saliling ni mulumuna Anong pinaturo ni Nasida holong ni Nasida di patoppong muse di bagasan sakramen perdoa saripeon di bagasan sedarion alani rapida manangyakon Nasida na dua asa totong Nasida rap di bagasan perdalanan ni ngulun Nasida dan adong bewil wanita idaman lain dan adong bepil pria idaman lain akan selingkuh dan giro adong orang ketiga unang sampai orang mengintihuni musik kan ke orang ketiga nggak boleh
saya di tahun 2024. Oh, sonari tahun 2025. Artinya tahun non di pasu-pasu gabe tahun jubileo, tahun marsia olongan, tahun namarasini roha, tahun namarsia olongan. Anggia matutu hamuna dua pe patudu moni gabe tahun non tahun namarsia olongan. Sian selugut nau pasu-pasu waktu pertama di tahun 2025. Patudu kamu main hot sampai tahun 2000 sekian. Mulubu sampai tahun 30.000. Misalnya maksud itu. Sedia panggilan di Tuhan, bah sonima tazalo, jalabui mahoti di bagasan perdongas saripion muna. Sidak kama siari ni arirang ni bagok puli bal-balan. Naso tu pasirang nang hoti kat kotodi saleleng hosa di gonggong badan. Matutu inamut to kaso sokon nalim semangat lagi. Matutu inamut to. Turtumen na dur, turtumen na lote. Pada perdonga sari pemuna na uniuduk muna non, unang muba me mose, tuhukong muna may sa rodi namate. Ador haduk kamen na tugu-tugu ni loku, sa isa rumah dua mahamu, marana marboru sa rodi patugu-tugu pakoku. Selanjutnya non dibain ke Raja Perhatama di Ulau. Anggiat matutu debata totong mamasu-masu ida saluguna sosoni mamasu-masu perdonga saripeon naik baru gabe ribe na daulat tujuan ni Arion. Amin. Saat mahita tu tata perayaan perkawinan perdonga saripeon alani dipanggil kami tu si kaliamsa asalau tu juloni orang tua tak mangnawali Majalo mangido pasu-pasu songsoni do si dona lau mau juloni natuat-tuata majalo pasu-pasu majalo tania di pardonga sari muna anon tinggal muna tukon di pasu-pasu sedayo. Kakak yang ngasih sama mama. Enggak, satu. Enggak. Bapak berdua menjadi saksi dalam perayaan perkawinan ini. Ya, saya bersedia. Saya bersedia. Kaliamsyah Sinaga dan Dona Best Marika Kota Barat yang terkasih,
Kalian berdua telah datang ke rumah Tuhan dengan maksud untuk meneguhkan perkawinan kalian di hadapan pelayan gereja dan disaksikan oleh umat beriman. Kristus akan memberkati dan meneguhkan perkawinan kalian agar kalian sanggup saling mengasihi dengan setia dan memberikan tanggung jawab sebagai suami istri. Maka sekarang saya minta supaya kalian menyatakan maksud ini dan isi hati saudara dan saudari dengan menjawab pertanyaan saya di halaman 9. Saudara Kaliamsyah Sinaga dan Dona Lestmarika Huta Barat, sungguhkah saudara-saudari dengan hati bebas dan tulus ikhlas hendak meresmikan perkawinan ini? Ya, sungguh. Selama menjalani perkawinan nanti, bersediakah saudara-saudari untuk saling mengasihi dan saling menghormati sepanjang hidup? Ya, saya bersedia. Bersediakah kalian berdua dengan penuh kasih sayang menerima anak-anak yang dianugerahkan Allah kepada kalian dan mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan gerejanya? Ya, saya bersedia. Memilih engkau, Dona Lestmarika Huta Barat, menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya Dona Lestmarika Huta Barat, memilih engkau Kaliamsyah Sinaga menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Semoga Tuhan memperteguh janji yang sudah kalian nyatakan di hadapan gereja dan berkenan melimpahkan berkat-Nya kepada kalian berdua yang telah dipersatukan Allah, janganlah diceraikan manusia. Jawaban kita semua syukur kepada Allah. Marilah memuji Tuhan. Mari kita berdoa untuk memberkati cincin yang akan dikenakan kepada suami dan istri yang baru ini, sehingga mereka sungguh-sungguh setia akan janji perkawinan yang baru saja mereka ikrarkan. Semoga Tuhan memberkati kedua cincin ini yang akan kalian serahkan satu sama lain sebagai tanda cinta dan kesetiaan, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Dona Lestmarika Huta Barat, terimalah cincin ini, tanda cintaku dan kesetiaanku, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kaliamsyah Sinaga, terimalah cincin ini, tanda cintaku dan kesetiaanku, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Sekarang marilah kita mohon berkat atas kitab suci, barang-barang deposi, dan juga ulos dan orasi Pentitopi. Berkatilah kitab suci, salib, rosario, dan juga patung keluarga kudus yang kami siapkan di sini. Semoga sabdamu menjadi pedoman hidup keluarga baru ini
Semoga salib ini mengingatkan mereka akan kasih cintamu, dan semoga rosario ini menjadi sarana doa bagi mereka untuk meneladani iman Bunda Maria serta keluarga kudus dari Nazaret. Demikian juga ya Tuhan, berkat-Mu atas Boras si Penitodik dan juga ulos ini yang akan mereka gunakan dalam adat istiadat kami. Semoga mereka terikat dengan adat istiadat sesuai dengan kehendak-Mu karena Kristus Tuhan kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kitab suci, salib, rosario, dan juga patung keluarga kudus ini sebagai bekal kalian nanti dalam menapaki keluarga yang baru. Di rumah Boki, baru-baru pas Salongan. Di rumah Todimu Nanga 2, saya totong mahu marsi hawalongan, jalan Tuhan Tama, natotong mangaromoti hamuna, di bagasan perdagangan ni Pardongan Sari Piomuna. Di bagasan Borniama, doho tanah, doho toti Purbadia. Amin. Di bagasan Borniama, doho tanah, doho toti Purbadia. Amin. Orang semua kita sedih. Marningot hinalingga do holong na sumurong ng kinalo ni nasida tapasama agkatang yanta tuamata debatata dala jongjong mahita sa lubunan. Iyan ma kaliamsya sinaga dohon dona Best Marika Purbuta Barat naong dibasada di Pardonga Saripion nasidaon totong miyan di bagasan Haipason doho las niroha di Parmuluhon si Danubari. Ramahita mangidoho Tuhan nama masu-masu pesta Pardongan Saripeon na di Hutakana marhite harurona toto mangiring-iring ripe na ibarwon asa tugu di badan ng pinudun ni nasida. Ramahita mangidohon sayang dia marparkue holong ni rohani nasida na dua saya di basa-basa ma di nasida akka anak dohok guru na tao pala sa roha nasida dohok akka pahokku nanay pasonakun nasida di tiki golunan. Ramahita mangidohon marhite ulaon pamasu-masuonon miyam malas niroha dohok pasu-pasu di natoras nasida diak katotri dohok ale-ale nasida sayang dia manasida sa luhubna sada di bagasan panggonggongiyon ni Kristus lahong mangulahon tohonan nasida. Ramahita mangidohon tatangyakon damang ni kaliam sa sinaga ima siru sinaga naong ijagko Tuhan hidup Tuhan 3 tahun ng salpo ang iya matudu iba nabe pasidoho ibagasan
Hanguluan nama notong rabdo parangan pardi surgo gabe pertangian muse hita saluhuna tandumo dimay disudi keluarga na sinalikon ni Damangon tandumo dimangse no ribe na baru nama jalo pasu-pasu pertama sari dion di bagasan sadayon Ramangita mangido sayang dia madame do olas tiroha asiat amat tadi bata dia di bagasan pulau adat na di patupa sadarion asa makorhon persaulian hadwao hasadao to holong nama sigoho dinasida daladao mamara siang sude nadoho di lawan lasni rohawan Ramahita mangidohong Alay Tuhan suruh matoti hagolongan mi tunaposong kalian syah sinaga dohot dona pes marika guru huta barat naumhot dihasadaw par rumah tanggaon asa saroha sapikiran na sida di bagasan ngulu sigalupari unang paloas adong naman bugay las tiroha na sida ay hodo nang mamasu-masu na sida unang mapaloas holang roha na sida ay hodo nang pasadaran na sida markite Kristus Tuhan kami Tuhan itu mandasdasi kita markite siang hatana laos mengajari kita markite siang panutuyon ni hadibatona idolana ubay nabarani kita mandro amanati yang ibadwa kita saya akadongan nani kabolongan abang idoma pasu-pasu sian debata tudongan tanah mardongan saribeon saya marlomoni rohama debata mangurubina sida nang digohi makide sakramen pardongan saribionon martangiang makida debata ama na sunbadia sitop pasalut hasyanganon dito pahodo bawa ada boru-boru tumiru rubang jala dikohi bodo na sida markite pasu-pasu mardonga seret ni roha tutangya po kami do tuho na posomon nang dipasada markite sakramen pardongan saripion sadarion ale Tuhan sayang dia ma pasu-pasu na marsinusuki ape tu dona best marika boru uta barat parsotuhon songsoni tu dongan saripena kaliam syah sinaga sayang dia ma hagogon nito di porbadia songgok jalamang mapargugui rohana sida asaboy di parmuluhon parkue nang basa-basa di pardongan saripioni tu diri di nasida jala pamurahon kuriami kuhut manggohi hatuaw ni rumah tangga nasida marhite hasosorang ni dadana ale Tuhan sayang dia maingot nasida mamuziho itikilas ni roha dalam pangusadea tubo ditikido ni roha ang dia madisude halujaon di ngoluna dihilala nasida malas ni roha ala totondo ni ramoti jala didongani ho nasida ang dia madiparukilon ni ngolu dihilala nasida haroro mabuan asonangan sayang dia maditonga-tonga ni ruasmu matangiyang nasida mamujiho jalaga bisidindangin di portibion sayang dia manasida sangat tu nasawa madua jalaga rumah tangga na maduma ditonga-tonga ni kasih sohot nang ale-alena asa di ujungna boy nasida marhatuaw jalabongon Tuhan rajamu dari surga markite Kristus Tuhan nami amin.
Ideomatiki turi pene baru martangiang juluni inarta Maria. Hari yang kudus dan bahagia, kami pun berkumpul di sini. Memohon berkat-Mu ya Allah Bapa bagi putra-putri kami. Jadikanlah mereka keluarga yang sejati. Jadikanlah mereka keluarga sejati. Mereka berdua kini melangkah ke pantai melihat kasih-Mu. Satu-satu mereka dalam berkat-Mu, mohon bimbinglah selalu agar jadi nahkoda yang tak pernah tergoyahkan. Tak getar akan ombak yang datang menghadangnya. Kami berdua menghadap altar-Mu, memohon rahmat doa restu. Biar kami mampu satu padu hingga pantang putus asa. Mohon cinta kasih-Mu menjadi suri tauladan di dalam menentukan langkah hidup yang baru. Mahita lao panikuli sadugut aka ulau tau mancalo mahide na mancalo pasu siang hari. Tuhani mandongani hamuna mandongani todimu evatana sumhina gogo imama masu hamuna amado tanang lotot di Porbadia. Kamu do sikidang ini bagasan kuriai taringot tu papasu-pasu hamuluan do holong naung tahalas so didikion mauliate ma didibata borka mahita lau makatindan kordeng bahasa ni Tuhani. Amin. Mari di mahita.